Helo, fi yw Jeno, dwi Aberystwyth yn wreiddiol a dwi'n nawr yn ail flwyddyn yn astudio daearyddiaeth ym Mhrifysgol Abertawe. Nes i benderfynu astudio rhan o'n nghwrs trwy Gymraeg am sawl rheswm. Yn bersonol, dwi wastad wedi siarad Cymraeg efo fy nheulu, ffrindiau ac yn yr ysgol. Felly, dwi llawer fwy cyfforddus yn siarad a yn sgwennu yn y Gymraeg i gymaru'r Saesneg. Hefyd o ran darlithoedd, yn rhai Cymraeg fi, mae tua 10 o ni. So, dyn ni'n cael cyfle i siarad a trafod pynciau a gofyn cwestiynau darlithydd i gymaru â rhai Saesneg ble mae tua 200. Felly chi'n cael profiad fwy one-to-one trwy'r Gymraeg dwi'n credu. Yn ogystal â hynny, o'n i'n digon ffodus i ennill ysgoloriaeth cymhelliant efo'r Coleg Cymraeg, sef 500 punt y flwyddyn. So, diolch. Mae hwnna'n rili ddefnyddiol jyst i dalu am llyfrau, bwyd, talu bills, pethau fel yna. Hefyd, o'n i'n ddigon ffodus i fod yn llysgennad i'r Coleg Cymraeg yn 2016. Oedd hwnna'n brofiad a cael gweithio a cwrdd â bobl newydd, a nath hwnna rili hybu hyder fi. Enghraifft, os o'n i angen neud y fideo yma nawr ar ddechrau blwyddyn cyntaf fi, bys i'n eitha nerfus. Ond nawr, fi'n iawn. Cewch amdani, pob lwc efo'r arholiadau a efo'r ysgoloriaethau os chi'n ceisio am rhai efo'r Coleg Cymraeg. Ta-ra!